Algo que haces vos antes de los shows. Sí, creo que es importante aflojar el cuerpo, ¿no? Ajá. Porque ustedes, los que tocan instrumentos, tienen la suerte de contar con instrumento extra, además del cuerpo, que obviamente ustedes tienen que estar bien y demás. Pero el cantante exclusivamente depende de su cuerpo. Claro. De su ser, de cómo está anímicamente y físicamente. Claro. Entonces, estar flojo, inclusive parece que no tiene conexión, ¿no? Pero aflojar las piernas, aflojar la espalda. ¿Eso recurrís a algún aditamento especial, alguna bebida? Alguna... Ah, ¿bebidas? No sé, pregunto. Bueno, no, sí, sí. Sí, sí. Hay mucha gente que dice que el whisky, claro, o el, lo que sea, el coñac, sí, diferentes, cada uno tiene diferentes nombres, ¿no? Ayudan a la técnica vocal. Yo desconozco si eso es real, ¿no? Digamos, nunca probaste. No. Pero digo, yo sé que eso es bueno para la mente. Sí. El alcohol sirve para la mente, para soltarse. Claro. Pero las cuerdas vocales creo que le hace mal. Ah, mira. Para mí es así. ¿Pero vos hacés alguna técnica antes de un show, además de relajarte? ¿De alcohol y ese tipo de cosas? ¿Cómo querés que yo te diga a la gente si yo soy alcohólico? No. Un poco alcohólico. No, vocalización, ¿hacés alguna vocalización? No, vocalización sí, por supuesto, sí. A ver, sí. Un ejemplo. ¿Querés que te muestre? Sí, claro. Bueno, yo qué sé yo, primero aflojo la lengua. Sí. Que visualmente no es algo muy recomendable. Te recomiendo a los que estudian canto que pasen la lengua por todos lados. Ajá. Bueno, después hay una cosa muy, muy clásica que la estoy viendo en varios cantantes, que es el brrr, o trrr, y probar escalitas con eso, ¿no? Que eso, ajá, es como que te masajea las cuerdas, claro, sin lastimarlas. Claro. Entonces, de repente quizás estás mal, estás fatigado de un show anterior, de una mala noche, mal dormir, lo que sea, o mal de la voz porque tosiste mucho, y eso te ayuda mucho a recomponer la voz. Ajá. Lo mágico de las cuerdas vocales es que sí se pueden recomponer. Ajá. Es rara vez que un cantante no pueda cantar, solamente con una faringitis muy, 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 claro, localizada. Si no, claro. Puede estar resfriado, un montón de cosas. Y cantas igual. Sí. O sea, te cambia un poco el sonido, ¿no? En todo tipo de situaciones has cantado. Y sí, por suerte sí. El no dormir es lo peor. Claro. No dormir es lo peor. Eso no tiene solución. Exacto. No dormir, claro, es no recuperar el estado natural de la cuerda. Bueno, ¿por qué elegiste el tema que vamos a hacer ahora? Mientras voy a agarrar, bueno, la viola. Sí, qué buena excusa, ¿no? Bueno, a mí me gusta mucho Kiss. Es la primera banda que yo elegí de adolescente, la primera banda que me compré música. Ajá. Es Kiss. Ajá. Y bueno, este es un tema que nunca canté, que siempre tuve muchas ganas de hacerlo con una banda de rock and roll. Bien. Me dijeron que ustedes tocan rock and roll. Hacemos lo que podemos. Vamos a ver qué pasa. Vamos a ver lo que pasa. Con todo respeto a los fans de Kiss. Bueno, y Guille, la verdad que un placer tenerte acá en el programa, un honor. Me dijeron regalarle la guitarra, pero sí. Bueno, me dijeron que vos no tocabas guitarra, no, así sí toco, que no. Estoy aprendiendo. Bueno, amigos, nos vemos la semana que viene. Comuníquense con nosotros, ya saben, Facebook, Twitter, Internet, fax, manden lo que quieran, comuníquense con nosotros. Nos estamos viendo la semana que viene, nos vamos a ir tocando este tema con Guille. Un placer tenerte acá en el programa una vez más. Y ahí vamos. Dale. You show us everything you've got. You keep on dancing and the room gets hot. You jump us wild, we'll drive you crazy. You say you wanna go for a spin, but body just be gone, we'll let you in. You drive us wild, we'll drive you crazy.
I wanna rock and roll all night, nobody every day. I wanna rock and roll all night. Crazy. You show us everything you've got. Oh baby, baby, that's quite a lot. You drop us wild, we'll drop you crazy. Yes, our people. You keep on shouting, you keep on shouting. Oh. Wow. I wanna rock and roll. Lovers.